Wow, teman-teman, kita kali ini ada mobil-mobilan yang terjebak lumpur nih, teman-teman. Wow, wow, ada mobil apa itu? Wow, ada eskavator, ada mobil apa itu ya? Mobil balap. Wah, untuk lebih jelasnya, gimana kalau kita cuci, teman-teman? Biar kelihatan bersih. Wow, wow, yuk kita ambilin yuk. Kita kumpulin satu-satu yuk, teman-teman yuk. Wow, ini apa ini? Wow, yuk kita kumpulin yuk. Wow, wah, kita ambilin dulu ya teman-teman. Wah, wow, kita kumpulin di sini ya teman-teman. Wah, ini warnanya hijau, tapi kurang bagus kalau nggak kita cuci dulu teman-teman. Wow, kita ambilin dulu ya teman-teman. Ini kenapa ya truknya bisa di sini semua ya? Wow, mungkin mereka nyasar teman-teman. Wow, wow, bisa gini. Wah, kita ambil satu-satu. Wow, wow. Nanti kita cuci ya teman-teman. Wow, warnanya kuning. Yuk kita bawa yuk. Nah, sudah ada air teman-teman. Mana kalau kita cuci teman-teman? Wow, wow, airnya bersih sekali teman-teman. Yuk kita ambil yuk, kita cuci yuk. Wow, wow, wah, bersih teman-teman. Wow, ini namanya truk buat manjat teman-teman. Wow, kita taruh dulu ya teman-teman. Kita ambil lagi yuk. Ini apa ya? Wah, wow, bersih. Wow, ini namanya truk konstruksi teman-teman. Wow, kita taruh dulu ya. Kita cuci lagi ya teman-teman. Cuci. Wow, ini juga eskavator teman-teman. Wah, airnya berubah jadi coklat ya teman-teman. Wow, tapi kok bisa buat bersihin ya teman-teman? Kita cuci yuk teman-teman. Wow, bersih. Wah, banyak copot teman-teman. Wow, wow, kita kumpulin ya di sini dulu ya teman-teman. Kita cuci lagi teman-teman. Wow, bersih. Ini namanya mixer truk teman-teman. Wow, kita ambil lagi ya teman-teman. Wah, bersih. Pemadam kebakaran teman-teman. Kita kumpulin lagi ya. Kita ambil lagi. Wow, ini mobil apa ya teman-teman? Wah, kita cuci yuk. Wow, warnanya putih. Wah, kita cuci lagi ya teman-teman. Wow, mobil balap. Wah, warnanya putih. Nomornya ini berapa teman-teman? Nomor 11. Wow, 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 yuk kita kumpulin yuk. Wow, kita ambil lagi ya teman-teman. Ini mobil apa ya? Wah, kita cuci lagi. Wah, warnanya kuning. Kok sama ya kayak tadi ya?
Oh, warnanya aja yang beda. Ini nomor 06 teman-teman. Wah, warnanya kuning. Ini juga mobil balap. Wow. Wah. Wah, yuk kita kumpulin lagi yuk. Wah, sudah banyak ya teman-teman. Wah. Kita ambil mobil lagi teman-teman. Ini apa ya? Wow. Bentuknya kok gini ya teman-teman ya? Apa ini? Wow, kita cuci yuk. Uh, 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 uh. Wah, bersih teman-teman. Wow. Wow, bagus banget teman-teman. Ini namanya pemadam kebakaran teman-teman. Wow. Banyak ya teman-teman mobil-mobilannya. Wow. Kayaknya masih. Oh, masih satu teman-teman. Kita ambil yuk. Wah, kita cuci yuk teman-teman. Wow. Warnanya biru. Wah, keren banget teman-teman. Nomor 01. Wow. Wow. Kita kumpulin yuk. Wah, sudah banyak nih teman-teman mobil-mobilannya. Wow. Wah, ini yang paling besar teman-teman. Namanya truk konstruksi. Wow. Wah, bagus ya. Yuk kita bersihin ya biar bersih ya. Wow. Wow. Wah. Bagus ya. Wah. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video ini. Wah, salam pintar dari kakak. Dadah.